Мин Уаров Алексей Александрович диэн Сунтаар оройуонун Аллыҥ нэһилиэгэр төрөөн-үөскээн улааппыт киһибин. 1952 сыллаах алтынньы 11 күнүгэр күн сирин көрбүтүм. Ийэм үйэтигэр дайаакка этэ, ол иһин буоллаҕына төрөөн баран түөрт ый түөрт хонук нэдиэлэ буолан баран утуйа дайааккалаан барбыт. Онно Хуттакы диэн сиргэ балаҕаҥҥа олорбуттар. Онно олордохторуна сарсыарда көмүлүөк оһоҕуттан баран бардахтарына киирэллэригэр утуйа дьиэлэрэ тоҥ хаһаа буолар эбит. Оннук уонна истиэнэтэ буоллаҕына барыта муус эбит. Онно ытан түөрт ыйдаахпар ол ороҥҥо сытыаран барбыта ииктээн баран буоллаттан мөхсөн-мөхсөн кытыыга истиэнэҕэ сыстан хам тоҥообуппун. Ол уулара гыннары. Онтон ол иньэм киирэн ону ол саҕана таҥаста аҕыйах эбит. Ол иһин таҥаһын аһынан истиэнэттэн сүгэннэн истиэнэтин уоран ылан туохха оһоххо көмүлүөк оһох сыралҕаныгар онно сылытан таҥаспын араарбыт. Онтон тымныйыахпын бу маҥнай харахпар кутургуйа тахсыбыт улахан баайы. Онтон иэдэспэр тахсыбыт манна, онтон бу моонньубар тахсыбыт. Инньэ гынан ол тымныйартан быыһаабыт. Онну буоллан ийэм бэйэтэ оһоҕуна манна биэксэр да быраас да туох да суох Иэстэрэ да суох. Онон ол бэйэтэ дьүөтүнэн биһэ-биһэ саха быһаҕынан тыыра хоруйан ону эмтээбит бэйэтэ. Ол иһин бу аҥаарыттан ырайым бардах туох кэлтэри сылдьар. Онтон бу аллыҥ оскуолатыгар түөрт кылааһы бүтэрэн бараммын маҥнай Тойбохойго, онтон Уһун Күөлгэ үөрэнэн онус кылааһы бүтэрбитим. Онус кылааһы бүтэрэн баран сопхуоска рабочайынан тахсыбытым, Тойбохой сопхуоска. Тахсан баран үлэлии сылдьан армияҕа ыҥырыллан икки сыл сулууспалаан кэлбитим Забайкальскай военнай округка Чита уобалаһыгар. Онтон кэлэммин өссө биир сыл үлэлээн баран Өлүөхүмэҕэ баран электромеханик Өлүөхүмэ техникумугар бараммын электромеханик курс туоҕун туоҕун электромеханигы бүтэрэммин манна төптөрү Тойбохой сопхуоска кэлэммин маҥнай центральнай уһаайбаҕа үлэлээбитим Тойбохой центральнай онтон Тойбохой отделениетыгар механиктаабытым онтон ийэм ыалдьан төптөрү манна кэлбитим Аллыҥаҕа. Ол ийэбин көрөн, онтон синньэ электригинэн үлэлээбитим, онтон механикынан үлэлээммин хоппуос ыһыллыар дылы манна механик гынан үлэлээбитим. Онтон ол сылдьан онтон сэбиэккэ кыһыл талыллан үлэлии сылдьыбытым. Онтон бу отделение управляющайдыы сылдьыбытым, Аллыҥа отделениетыгар. Онтон мин бу хопхуос ыһыл агрофирма буолбута, онтон ыһыллан-ыһыллан сүппүтэ, уох буолбута. Бары чааһынайга барбыттарыгар мин бу оскуолаҕа үлэлии киирбитим. Оскуолаҕа физика учууталынан үлэлээбитим. Онно үлэлиирбэр бу Таисия Семеновна диэн дириэктэрдээх этэ. Бу кини өйөөн-убаан элбэх курстарга сырытыннаран миигин элбэхтик үүннэрбитэ. Холобур, бу учуутал быһыытынан. Инньэ алтыанча сааспар тиийэ үлэлээн бараммын бэйэм үтүө көҥүлбүнэн үлэлээн тохтообутум уонна бу пенсияҕа олоробун билигин. Ол кэмнэргэ оттон уопсайынан ыарахан кэмнэр тоҕуһуон сыллардааҕы ыарахан кэмнэргэ бэйэбит кэтэх сүөһүлээх буоламмыт аһаан таҥнан олорбуппут, хамнас кэлбэт этэ. Хас сыл аҥаарын быһа хамнаһа суох олорор этибит. Ону бу бэйэбит сүөһүлээх астаах буоламмыт онон аһаан таҥнан олорбуппут ыал туохтан маҕаһыынтан килиэп эрэ ылар этибит. Уонна тугу да ылар хаччыҥ кэлбэт этэ. Онно онтон бу хойукка дылы кыанар кыанар эрдэхпитинэ үөһүлэнэн олорбуппут, онтон бу кыыспытыгар көһөрбүппүт Тойбохойго. Кыыспыт билигин Тойбохойго алта оҕолоох, элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолан олорор. Уонна манна уолбут баар ЖКХ-ҕа электриктиир эмиэ Мирнэйгэ электромеханик инженергияны бүтэрэн бүтэрбитэ. Холобур, кини миигин кытта кыратыттан бу электричество уонна техникаҕа тэҥҥэ сылдьыспыт буолан, оттон үлэлииригэр иҥнигэр арыый чэпчэки быһыылаах, билэрэ-көрөрө элбэх. Холобур, миигин кытта сылдьан элбэххэ үөрэннэҕэ дии. Онон оҕолоргутун дьоннор бэйэҕит илдьэ сылдьаҥҥыт бэйэҕит профессияҕытыгар ыһыараргыт үчүгэй буолуо. Уонна мин кэргэним Николаева Мария Дмитриевна, кини отучча сыл бу библиотекаҕа үлэлээбитэ. Библиотекары, библиотеканы Дьокуускайдааҕы библиотечнайы бүтэрэн баран кэлэн библиотекарга үлэлээбитэ. Онтон пенсия таххан баран эмиэ сынньалаҥҥа барбыта, билигин олорор эмиэ. Уонна биһиги дьиэ кэргэҥҥэ мэлдьи оҕолорбутун сүөһүгэ-аска тэҥҥэ сырытыннаран үлэлэтэн отто окко маска барыта бииргэ сырытыннаран үлэлэтэр этибит. Туох баар оҕуруот тутуута буоллун, от буоллун, күрүө тутуута буоллун барытыгар бииргэ илдьэ сылдьаммыт кинилэри үөрэтэн, такайан сылдьар этибит. Инньэ гынан кэлин үлэлэригэр аһары ыарахаттары көрсүбэттэр оннук буоллаҕына иһин барытын билэллэр, барытын көрөллөр. Ол иһин этэллэр, холобур, бу нуучча өһүн хоһооно баар быһыылаах. Холобур, киһини буорту гыныаххын баҕарар буоллаххына, мэлдьи киниэхэ подачката биэрэ сырыт диэн. Оттон киһи гыныаххын баҕарар буоллаххына, үлэлииргэ үөрэт диэн. Үлэ араас хатабылларыгар үөрэт диэн баар. Ити хаама сөптөөх этии. Аны саха киһитэ хаһан баҕарар үлэлээтэҕинэ, бэйэтин үлэтин профессиятын үчүгэйдик баһылаатаҕына, үчүгэй исписэлиис буоллаҕына, кини бэйэтигэр үчүгэй үчүгэй оҥостор. Ол аата оҕоҕутун үчүгэй киһи гыныаххытын баҕарар буоллаххытына, үлэлииргэ үөрэтиҥ, араас үлэ сатабылларыгар үөрэтиҥ уонна ханнык профессияны талыахтааҕын эрдэттэн быһааран, быһаарынан ол профессия хайысхатынан кини ордук туохтуон ордук билиини ылыан наада. Олор маҥнайгы билиини иһиммир туохха төрөппүттэрэ биэрэллэр. Оттон оскуола үөрэҕи биэрэр. Оттон маҥнайгы профессиональнай навыктары иһиммир төрөппүт биэрэр. Онон төрөппүттэр элбэхтик оҕолоргутун кытта общайся гыныҥ, ол оҕолоргутун кытта кэпсэтиҥ, оҕолоргутун кытта эрдэттэн улахан киһи курдук кэпсэтиэхтээххит. Кыра оҕо курдук ньыыгынаан-ньааҕынаан кэпсэппэккэ төһө да кыра оҕону иһиммир кини миниэнньэтин эмиэ истэ үөрэниэххэ наада. Холобур, биһиги кыра да сылдьан сырыттахтарына этэр этибит. Олор туох эрэ улахан атыылаһыыны оҥороору гыннахпытына, холобур, ону атыылаһабыт уонна эһиги атыҥҥа тугу да гына туохха даҕаны хаттыны ороскуоттаабаккыт онно сөбүлэһэҕит дуо диэтэххэ, сөбүлэһэбит диэтэххэ диэтэхтэринэ дьэ кинилэр эмиэ экономияҕа барааччылар.